Aijja dhemak asé de etolla dhoóñr dhoóñr mati faror, sakori gorí faror, ei hísabe iskulot tisari gorí faror, imamoti gorí faror, motuwalli gorí faror, mazi gorí faror, lidari gorí faror, bebsa gorí faror, somman der, ekmatro dhemakor karone, dhemakor karone. Hás gorí onora maa boin ókkol zara maikor awaz fúno, añí onorattú onurut ek gonta anik, añár boyan gán fúno. Añár uzu no saiyo, haró fua horiyar, hotá gún har yián fúni loibo. Óite fare Allah, hás gorí añáre hon hotár dara hedayot de. Allah añáre yó fottí ekzonore fúnaiya hoiyar amol goríbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Bái, cómo, bout dami cómo. Hozorote Musa aláihis salamor zomanat fanir ath óiye, fani no de. Ehón hoódde, ehón zomir ath óiye, ó Allar foigambor, añára to beci hosto far, hána fina loi gula gala no dórer, ehón Allar foigambor dua goille Allah kobul goríbo. Héen goi ekkán moidanot giyé, koum beggín asé. Fuáñre foigambor át tuille, zedún Musa aláihis salam koum accíl beggín ki tuille, át tuille har hañsé dua gorédde. Kiyólla? Fanilla dua goijjé. Allah hoódde, dhak mari, "Ó añár adijja foigambor Musa, añí tuáñr dua kobul goijjúm, baza nái. Kiyá tuáñr foigambor, tuáñrttú guná nái. Kintu añí dua kobul goijjúm de ekkán corot asé, kobul goijjúm, folafol no diyúm. Kiyá? Héçe bútore en uggwá naforman asé, en gunágar asé, zibár karone añí zórore bondó goijjí, híbare bair gorí de. Híbare háyat foijjonto añár niyamot tái, zena goré, suri goré, naformani goré, nomaz no foré, beggín ata hañsé azan dile mosjidot no za. Naformani ibáre bair gorí de. Toi añí ki goríyum? Dua kobul goríyum. Tohón añí ziín lage híin diyum, sób diyum." Hé, dótto hoilé, hé, tuáñrar mazé. Accá, thík asé. Ehón dhak mari hoódde tuáñrar bútore, eçé zibá naforman, sób somoi Allar naformani goró, beinsafi goró, cúd hoó, gús hoó, zena goró, ze Allar naforman, Allare séjda no do, uçí zogói. Tar zoriya ki no dibo bóle Allah? Zor no dibo, uçíbo né? Hoilé uçíbo né? Corom no faibo? No uçé, nizam mari táke. Abbar hoódde, añí Allattú fusár loiyum, hare fua, hare nati, nam dóri hoilé beizzoti gorim. Allah zodi nam hoó, tohón zodi añí tuáñrar mazé añí tuli dile, yá beizzoti gorim, yá corom no faibo? Allah zodi, Allattú fusár loile, Allah zodi hoó, folanar fua, folana en goile, ehón dóra no aibo? Yá ze gunágar te hoi no fare? Hé? Namaz dóra? Eçé ar Usman Ali ki no hon, ítara hoi no fare, eçé bútore yá. Onora guccá nai, abar añí dol tol gorí. Buzó né? Yá no goijjó dol, betela dol goille mara maribo de. Maincóttu mon háraf ói giyé. Añí cíya di beggúnore. Bismillah, tara fiça diba, en goijjá zera zera. Eçé to manúic eduwani. Foru ar foru zaiyo. Hédin ezar mazé nastar bebosta goijjé, 1000 olla, 2000 olla. Añí hoddin nasta foçai diti. Hoddur obosta beci háraf. Añí to lukai goi. Keén gorí binna mottor fuaindóre dis. 7000 or manúic. De 1000 loi ki goribo? Añí to binna mottor fuaindóre, eçé mottor fañs dinot dibi. Keén gorí? Eçé nasta dine faribi. Héçe hoódi. Fusale tuáñra hodol asó, hók hotá hoó bála. Aijja lóti ham no goijjó. Dol goille Arkan olla goró. Kiyólla goró? Thiañlla ar no goijjó, thiañlla ar no goijjó. Allah naraz ói zaile zominor mazé honikka basai faribo né? Bái, onora guccá bola hoidde no. Añárar bútore muhábbot nai de gozob inor karone. Kiyór karone? Noóile beci din no laibo, incállah. Noóile ek sápta no laibo. Añárare samana doiya, mehénnot goróiya, rahábari doiya, házar házar sai táikke loiya no fadde. Loiya no fadde. Keén gorí, in ere fúana zaibo. Allah añárar beggúnore buzibar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Tohón Musa alaihissalam ki hoiye? Hare tuli dito hoiye? Naforman ziba asé ibare tuli dito hoiye. Tohón no uçé, tohón no uçé. Añí Allattú fusár loiyum, nam dóriyum, hoó boille beizzoti goríyum. Hétun mazé dhorai. Honikkar uzu no sai, át no tule, át tulile maincé dekibo. Át no tuli baade ontorottú toba gorer, tubu ilallah tawbatan nasuha. Allar hañsé buzar, ó Rahman, ó doyar Malik, ó Allah, ó Allah, añí gunagar, gunagar, ó Allah, aijja 30-40 bosór foijjonto, ó Allah, guna goijjí, zena goijjí, sud háiyi, gus háiyi, naformani goijjí, ó Allah, añí zodi gunagar diyan, añáre zodi somazor maincé zanito, bisar goitto no dhakito, bisar goitto no dhakito, bála manúic buli dhake. Hé hísabe bisar goríbolla siyar de, añí hottór zenakar, yián zodi bouwe zanito, añár bouwe raitta fuare no rakito, añí hottór naforman, yián zodi fuainde zanito, añáre baf no rakito, somazor maincé somman no dito. Ó Rahman, ó Allah, 30-40 bosór foijjonto tor naformani goijjí. Ó Allah, zoto guná asé, baza nai, baza nai. Edún guná gorí baade honodin ar faniye bondo no goros, hánaye bondo no goros, racon bondo no goros. Ó Allah, honikkare dahái no dos, añí hottór naforman, honikkare dahái no dos. Ó Allah, tui aijja dahái no di, tor paigambor Musa, tor paigambor Musare Añár nam mano ói, ó Allah, dahái no di, dahái no di. Zibone za guná goijjí, zibone ar gorbó na. Ó Allah, ar nomás no saijjum, ruza yó no saijjum, zena no goijjum, cúd no háiyum, gúc no háiyum, beinsafi no goijjum, ohonkar no goijjum. Ó Allah, forok no goijjum, tor naformani no goijjum, tor rosulor torikar baáre añí no maijjum. Ó Allah, añí tor naformani no goijjum, ó Rahman, ó doyar malik. Ó Allah, tui añáre Musa alaihissalam, tor foigambor Musare dahái no di, e mojlisot zodi dahái de, añáre kolat dóri beizzoti goríbo, añí duniyar muntu mu dahái no faijjum, no faijjum. Beggúne zanibo, íte boro bodmac. Añára de bála mone goijjílam, íte boro zalem, íte boro benamazi, óttaibo, añí tufi tafi diyóre gom maincór dóri táitam. Ratta zena goillé binna, bisarot boitam, cúd gúc háileyó honikka hoi no faitto. Ó Allah, azi óite, ó Allah, tor naformani no goijjum, Kuranor baáre hái no faijjum, Rosulor torikar baáre hái no faijjum. Ó Rahman, ó Allah, لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ó Allah, tui hoiyór de no né, tor acá gorí hoóidde, ó Allah, tui añáre maf gorí de, maf gorí de. Zibone guná no goijjum, tor naformani no goijjum. Ó Allah, zor bondo no goris, bondo no goris. Hone buzór de? Ziba naforman asé, zalla zor bondo goijjé, toba goijjé, sókor faní zargói, ar no tuli, hone buzé? وأعلم ما لا تعلمون. Ziyán honikka no zane, zane hon. Zor diya cúru diye. Musa alaihissalam mal gorom óiye. Allaré hoódde, tui ella ham fara ham ká goros? Allah hoódde, añí ki goijjí? Tottú pawar asé, ze mone goros ká. Hoódde, añí goijjí ki? Tui hoódde, ere bútore zor no diyum, naforman asé, ekzon no uçé, abar zor ká dili? Ekzon no uçé, toh zor dili de. Hámaká uçón no accíl né, tui naforman Allah, zor bondo goijjós sór, kiyó no uçé, zor ká dili? Tui foila ebbar hesi, ebbar ká goros? Etún Allah subhanahu wa taala, Allar foigambor Hozrote Musa alaihissalam, ó amar Hozrote foigambor Musa, guccá no óis, guccá no óis, age añár hotá buz. Ó Allah, no buzílam, zar karone añí zor bondo goijjílam, zalla buli zorore bondo goijjílam, zar gunar karone añí bordac gorí no fari, zominor mazé rat goijjílam, zor bondo goijjílam, tar hándani bordac gorí no fari, te añáre ó Rahman, ó Rahman, ó Rahman, ó rahmotor Allah, ó doyar banda. Hene hoi hoi duibar tinbar zehón dhak maijjé, añí Allah bordac gorí no fari, tar zibonor guná maf gorí dilam, zor fathai dilam. Alhamdulillah bolo. Allah ekka ekka doyaban naki beci doyaban? Hé? Hozrote Musa alaihissalam gótona arekkán. Karunore zetto beci biyadobi gorer, ekkán gótonar mazé Musa alaihissalamor bade. Hétunor mazé Hozrote Musa alaihissalam bordac gorí no fari, zominore hoódde, zomin Karunore dór. Allah zominore order gorí diye Musar hotá manibálla. Hétunor mazé en bafe dóijje, super glue dibar Allah no fare. Somboicco, emnikka. Yar fore Karun hoódde, jadugori cúru goijjé niki, abar hoódde zomin dórar moto dór, añçu dóra golaiye, abar hoór, ó zomin, abar cúndor gorí dór, kiyal dóra gola golaiye, hoór zominor. Etún bade Karune buzí faijje, ó Musa, ebar añí buzí faijji, ó Musa, ar zibone biyadobi gorbó na, amare maf gorí den. Hare hoódde ebar? Musa alaihissalamore. Hone hoódde, ó Allar foigambor Musa, añí sombot beggín tor edde tor Allar, añáre maf gorí de, añáre ki gorí de? Maf gorí de. Ó foigambor Musa, añí ar naformani no goijjum, zakat diyum, ki diyum? Zakat diyum, tor hotá maniyum, añáre ki gorí de? Maf gorí de. Hén zettót mazé hoiye, hétunot mazé Karune hare hoódde maf sadde attú? Musa alaihissalamttú. Ki dibálla? Maf gorí dibálla, añáre basa. Hétunot mazé Musa alaihissalam, etún bade, ya maf sailé de gozob aiccé bar, gozob aiccé bar. Zominore dhak mari hoódde, zomin abar dór, dabos gorí dór. Hétunot mazé abar golaiye gola dóra, abar dhak marer, ó Allar foigambor Musa, ó foigambor Musa, añáre maf gorí de, maf gorí de, biyadobi no goijjum. Musa hoódde zominore aró dór, zut gorí dór, gal dóra golaiye, abar dhak maijje, ó foigambor Musa, zibone biyadobi gorbó na, amare maf gorí den. Zominore hoódde abar dór, héen goitté tor gola golaiye. Musa alaihissalam maf diye né? No diye. Hotún bade Allah diye dhak, ó amar adde foigambor Musa, Hozrote Musa alaihissalam, ó adde foigambor Musa, ó Musa, tore Karune hobar dhak maijje? Maf gorí de hoi hoi, añáre basa hoi. Ó Allah, cótor uore dhak maijje, cótor uore. Dhak maijjé, tottú fet fujjé né, no fure, héttor biyadob. Hítar ki maf? Ó Musa, toré cót foijjonto dhak maijjé, añáre maf gorí de, maf gorí de, maf gorí de. Zibonot biyadobi no goijjum, toré 100 bar dhak maijjé de. Héçe bútore zodi añáre ekbar dhak maitto, asmanor uzu sai. Ó asmanor malik, ó Rohman, ó doyar bandar, añí Karune za goijjí zibonot no goijjum, ó Allah, añáre maf gorí de. Ekbar zodi hoito Rohman, añí hoito Musa, tare zibonor guná maf gorí ditam. Alhamdulillah. Allah ekka ekka doyaban naki beci doyaban? Hén Allah, fañs wokto dhak mare, hobar dhak mare, zuhur otto dhak mare, fojor otto dhak mare, الصلاة خير من النوم. Ó Baluhalir bonda amar, hombol felai de, ai, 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 ai. Añáre duwa sejida de, sairgúa de, tolla mulakat, yar fore zuhur, niya no fore. Zuhur otto dhak marer ó, bebsayi bái, sakriwala bái, duandari bái, haz goróiya bái, ó holizar bái, bonda amar. Muazzine dhak marer, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Torinottu aró hon boro? Allah boro. Asmanottú Allah dhak marer, ó holizar bonda amar. Ó bonda, ai, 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 ai. Zedún guná goijjós, añí toré maf gorí diyum, maf gorí diyum. Tui zodi añáre sejida di, ekbar zodi dhak maros, سبحان ربي الأعلى, ekbar zodi hos, binna óile zuhur otto foijjonto za guná goijjós beggín maf. Alhamdulillah. Yar fore asor otto dhak mare, muazzine asor otto dhak maijje, tau no funi, magrib otto dhak maijje, yaiyo no funi, ecar otto dhak maijje, yaiyo no funi. Giyé né mosjidot? No za. Yaiyo dhak maijje, no za. Eto ekbar dhak mari bade, tarforeyo binnayo hanan, binnayo no za, duijjayo no za, asor otto no za, fañs bar muazzine dhak maijje, Allayo dhak maijje, Allayo, ó holizar bonda amar, ó amar adoror bonda, ham gor baza nai, baza nai. Dinor maze 12 gonta, raitta 12 gonta, 24 gonta, ho gonta? 24 gonta. Ho gonta? 24 gonta. 24 gontar bútore, ó bonda, bouwor fuare gúm za baza nai, bebsa gor baza nai, sakri gor baza nai, beggín gor baza nai. 24 gontar bútore fañs wokto namaz 10 minitor dóre. Ho minit? Hé? Fañs wokto namaz ho minit zaibo? Era bad 10 minit 12, hodún? 1 gonta. 24 gonta? Ó bonda, 23 gonta tui hóssa gor. 23 gonta zemon en gor baza nai, ar 1 gonta somoi de, 1 gonta de, 23 gonta tolla rak. 23 gonta tolla rak, ar 1 gonta somoi de, 1 gonta yiánor karone 23 gonta tor zin goijjós, zin amol namar maze ebadot duribo, ebadot duribo. Alhamdulillah bol. Ó bonda, 1 gonta yián uddá kintu tui ar no dos, fura 24 gonta kintu tui ar niyamot tái tui lagai boi táikos. Beggín har diya? Niyamot har diya? Allah diya. Eto niyamot beggín hái. Allah hoódde, ó holizar banda amar, edún banaiyé de beggín Allah. Zomin banaiyé de Allah. ألم نجعل الأرض مهادا. Zomin yiánore eto cúndor gorí banaiyé, tui ki no dekós? والجبال أوتادا. Fat diya de ki Allah? Añára faidalla. Allah hoódde, وخلقناكم أزواجا. Ó bonda, zura zura banaiyí, bou no táile gom no laibo, no laibo, bouwottu zamai no táile gom no laibo. Zura banaiyé de Allah, har candilla, añárar candilla. Allah hoódde, ó holizar banda amar, وجعلنا نومكم سباتا. Ó bonda, tolla gúm banaiyí de, tolla cantilla gúm banaiyí. وجعلنا الليل لباسا. Abar raitiyare andár gorí diye, forda gorí diye de kiyólla, gúm zaibálla, aram goríbálla. Zin foror maze gorí no fare, ham zodi andár óile nizolla aram óibo, gúm zaite aram óibo, bouwolla hotá hoite aram óibo. Ó bonda, tolla raito banaiyí, dino banaiyí, ki banaiyí? Ki banaiyí? وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. Ó holizar banda amar, tolla abar rait banaiyí de aramolla, cantilla, din banaiyí hamaibálla, din banaiyí de, tor haz zun asé, ín goríbálla. Beggín halla banaiyé de, amate. Ín beggín halla banaiyé de. Allah subhanahu wa taala, ó holizar banda amar, ó bonda, añár diya rait, añár diya din, añár diya asman, añár diya zomin, añár diya zomin, añár diya bou, beggín bebohar gor, baza nai, baza nai. Allah hoódde beggín lo, beggín gor, ín gorí baade añár gulami gor, har gulami gor. Har gulami gor? Abar hér bútore Allah arekkán hoiyé, "وجعلنا سراجا وهاجا." Allah hoódde, "Ó banda amar, fura zodi rait andár táke, gom no laibo, tolla uggwá lait bebosta gorí di, ze laitor fuor loi tui ham gorí faribi. Laitor fuor loi dán fagibo, ar laitor fuor loi hattól fagibo, ar laitor fuor loi ram fagibo, ar laitor fuor loi lobonor math goríbi." Kiyór fuor loi? Gorom kiyóttu foredde? Lobonor math goródde kiyór gorom? Belor gorom. Hor fuar dódde? Kuriyar hombol fuar dódde? Har gorom? Belor gorom. Hattól fagedde? Belor gorom. Am fagedde? Belor gorom. Dán fagedde? Belor gorom. Ó, hoizar banda amar, "وجعلنا سراجا وهاجا." Allah hoódde, añí uggwá lait di, ze lait loiyóre tui forot ham gorí faribi, niyamot beggín buk goríbi, buk goríbi, beggín tolla. Hín banai de Allah bóle? Halla, halla banai de. "وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا." Allah hoódde, banda, añí asmanottú zor bebosta gorí di, ze zoror karone keti goríbi, dán sác goríbi, al goríbi, kintu niyamot hái hái tor ruhure thánda goríbi, beggín tolla, tui halla. Tor banai de, ín beggín halla banai de. Hé? Edún niyamot tái, ó banda, edún niyamot tái baade. Tarfore ekkán azan dile, añí eçé muazzine dhak marer, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Tor hamot tor hom boro, Allah boro. Muazziner fuare Allah dhak marer, "Ó holizar banda amar, ó banda, ai, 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 ai. Fura din haz goijjós, baza nai. Are 10 minit somo de, somo de. Niyamot tore barai diyum." Alhamdulillah. Niyamot tore barai diyum. Zuhuror namaz ó nai, asor ó nai, magrib ó nai, ecár ó nai, 9ta baze duan bon gorí hoçé. Sakirittú ai, góror bútore Allah hoódde Rahman. Ó boni, holizar banda amar, "يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم." Tor hon cíz-cán Allah dur goijjé, hone tore bulaiyé, hone foraiyé, halla buli añáre foraiyós, tor añí hodún raham gorí, hottór Rahman hoi faron né? Allah foriso der, dine din bor Allar naformani gorí baade góror bútore kamarar doroza bondo, kamarar doroza bondo gorí baade hombolor bútore mobail guta asé né nai? Ma boin asé, furuc boin asé beci bák. Hombolor bútore ki sar de? Zin saile Allah naraz, zin saile Rosul naraz, zin saile zenar uzu ki Allah, gam maze ga kes ói zagói, zinor uzu saile, bouwottu zamare ador nola, zamaittu bouwore ador nola, zinor karone Allah ki ói zagói? Naraz ói zagói. Hénen ciz ókkol mobailor maze sor, ze maiyafuare no saite mana goijjé hín sor, ze furucfuare no saite mana goijjé hín sor, gutaite gutaite somoi no far, hombolor bútore guta, hoçé guta? Asé né? Earfon hanor maze di, hombolor maze gutar, hombol zafa di baade, yar fore doroza sari mikkattú bondo, doroza fuk di, sara ne baade, hoçé gutar de? Ó, holizar banda amar, ecár namaz no fori, nettot de nettot, tok de zikir goribi, tok de durud corif foribi, istigfar foribi, Kuran foribi, hé thaimor maze hombolor bútore zenar guna goror. Hombolor bútore zenar guna goror, kobira guna goror, earfon di ar zon loi hotá hoór, en guna goror de thaimot, añí zodi tore zodi niyaiccán bondo gori di, edún guna goror de thaimot, ó Baluhalir ma boinain, ó holizar Baluhalir baiyain, hombolor maze hombol zafai, kamarar doroza fuk di, baf maye hoi no farer, honikka hoi no farer de thaimot, héçe bútore mobaile guna gorir, en thaimot udda Allaye batacore bondo no gore, kebaror tolottún batac dhuka diye, osso zodi oksijen bon ói zailoi, ar bonda niyaic lon no faibo, héçe bútore Allah batac gola diye. Alhamdulillah bolo. Zodi Allah batac bondo gori de, oksijen no táile basibo né? Basibo né? Fanir bútore manúic no base ga? Fari ki nai? Batac nai, lon no fa. Honó uggwá zodi ham maijja cicor bútore gola de, basibo né? Hé? Toi kamarar bútore tuno dudda mobail gutar naformani gorir, mobailor maze guna gorir, héçe Allah kebar córottún, dorozar fóñtottún ki gola diye? Oksijen. Oksijen di kiya? Añár bonda ecár no fore óite fare, fozoror namaz foribo. Fozoror namaz foribo. Allah ekka ekka doyaban naki beci doyaban? Allah zodi naraz ói zagói, onorar ekka mocorir fóñt dór naki galor fóñt dór? Onora ekka ekka juab diyo, noóile añí betelle óile Ingilic sóbale za asé ta. Hé? Galor fóñt dór, hók hotá hoiyó. Nakor fóñt dór naki mocorir fóñt dór? Huzur tara buijjó né, onora hoiddé no, hé? Nakor fóñt dór. Ei hísabe, hanor fóñt dór naki mocorir fóñt dór? Hé, thík asé. Onora honikka eçé, yián kem hol nombor? Ó bazi, tuáñra de fulic di gile tuáñra de ebbe duñr diba, tuáñra añáre ella dóro, híne jihad goittá? Hé? 9 lombor kemp 9, onora kemp 9 or bútore honíkkar aitta gúnza beccór mazé galor mazé felastar mari gúnza de ki asé né? Nai. Hanor mazé te nagor ruti di gúnza dile asé né? Rui gola diyóre kessú gorí no fare fán. Asé né? Nai de no né? Ek. 2 lomboror mazé eilla hono bollokot eilla asé né? Hé, añí 6 gonta gúnzaiyum, bouwore hoó de, tui añáre sói tábi. Añár nake de galor sói tábi, kessú gole né. Yar fore, tui gúmot uçíle, añí gúmot uçíle, tui 6 gonta gúnzaibi, 8 gonta gúnzaiyum. Héilla asé né? Hé? Héilla hono fara de asé né? Zamai bou tin zon, neçar no? Zamaiye neçar, bouye neçar, fuaine neçar. Toi sur beggín niza goi fare. Beggín gúmot no? Beggín gúmot no né? Héçe galo mela. Felastar no maro de no né? Noóile hoó maijjé diba hoó. No maro. Nako kula, galo kula, hano kula, mocóri tuáñra fóñt dóne cóñço. Mocóri fóñt. Ettirin fóñt. Ze mocóri zabaye muca no goillo, tarfore muca gole. Asé né nai? Maze maze thac thuc mari din hore. Hé? Héçe bútore beci muca mare ehón. Ó holizar bái, héçe bútore beci muca mari óile, zibaye 10 mah nomaz fori rakíl ma, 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 ze mare adiya, ar zonor hotá dóri, boni dóri, ere mobail lok gorí diye de bidec zai, ze mare felai zam tuli gúm dór guilla mas hór, he maye, ze maye raite rait bór gúm no zaito, adá raite uçí, batti mari mari saito, ar fuare muca hór ne. Hoçé goli? Hoçé goli? Tabe tabe zai, ebbar theng zabai de, ebbar matá zabai de, bouwor toi, hiyá uddá, hos zabai de, goi faile mari beddo zabai de. Mari beddo? Hé mare, lati mari, mikká zeda asé né? Nai? Ar mouzu keno? Allah ma ki jinis buzibar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Ei hísabe, hé mocórir bútore, ettirin fóñt, tame tame héçe ki gole? Muca no gole? Goille keéngorí, ettirin fóñt, tarforeyó muca hoçé goille ói? En mocórir bútore, mocóri zabai baade, tarforeyó muca gole, héçe bútore saile, bútore muca. Tos maille, muca, en cóñço fóñtottún, sairó dhakottún, sarar bútore gola diye. Toó hontú goille, arek dhakottún, muca uggúa goille, Allah dhak mare, ó holizar banda amar, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Tui keéngorí añáre forali, añáre forali, añí tore sinno di. Ze mocórittún muca dhuki fare ettirin fóñtottún, hé muca han bái dhuki no fare? No dehe, hanor fóñt? Hé muca nak bái dhuki no fare? Hé muca gal bái goli no fare? No dehe? Er han no dehíba? Mucaye no dehe? Galo deher, nago deher, hano deher. Mocóri bái zodi golile, gaa sai hoór marile, paracetamol hái, ocúd táile gom ói zaiboi. Ocúd táile? Tui ki hospitalot gele malaria óile gom ói zaiboi. Zodi zeilla niki mocórittú goille, héilla zodi nak bái gole, demagot zodi za, Koksbazar medikale no gozibo, no gozibo. Ar bonda hoctó faibo, han bái golile demagot agat goribo, gal bái golile ere agat goribo, nak edde han bái zodi muca gole, daiti ale dhaktore gai no dibo, no dibo. Ar bonda hoctó faibo. Hétolla ar bandare hefazot goríballa nakor gujjat duzon, galor gujjat ekzon, hanor gujjat ekzon, sair dhakottún feristare hoó de, "Ó ferista amar, ar bandare fara dari de, fara dari de." Ar banda gúm zaibo, gal nak melai eri gúm zaibo, ecót hoi fare né? Hé, mani bekkún niye hoi faribo né? Honikka hoi no fare. Ar banda galo mela, nako mela, ar bandare sói gor, sói gor. Ó Allah, sói gor, amare gúm zat diri. Ó holizar ferista amar, gúm zaibo thík asé, muca onno fai nak bái dhukibo, muca onno fai gal bái dhukibo, onno fai han bái dhukibo. Gar maze boile kessú no goris, matá za boile kessú no goris, rang bái goile kessú no goris, ar bandare durgoti gorí no faribo, tura rokto háibo de. Zodi no mani, zodi nak bái gole, han bái gole, suar mari durai dis. Subhanallah bole. Hare hoiye de, feristare. Hore fara diye, nakor gujjat, galor gujjat, hanor gujjat. Kiyá? Ar banda dina din bor haz goijje, sagori goijje, lebari goijje, raitta oran ói giyé goi, raitta. Eri di gúm giyé, ar bandare hefazot gor, hefazot gor, sói gor. Ó Allah, namaz no fore. Hare sói goitte hoó de, ite totta zan no fore nitto de. Etún maze Allah dhak mari hoó de, "Banda amar, esar namaz no fore, óite fare fojoror namaz foribo, fojoror namaz foribo, ar bandare gúm niya, fojoror namaz foribo, ar banda no buze, no buze, ar bandare sói gor, ekdin ekdin toba gori, óite fare are dhak maribo Rahman, añí Allah fokko." Allah ekka ekka Rahman ne beci Rahman? Añára guná ekka ekka gorí ne beci gorír? Ze mobail loi, ziín loi gorar, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Allah hoó de niyamot zodi cúkuriya goros, barái diyum. Át hár, oñl hár, hé? Oñl inor maze onorar ekka gira asé de? Bori no faro? Eçé zodi girá no di, olot zodi uzu dito, bát háibar somot keñça zamilot dile galot gólito náki no gólito? Ikká cúza dhúkile táito né na? Hé? Onora no buzó? Táito né? Dóribolla ki diye? Ol diye, héçe bútore abar girá diye, héçe bútore abar yián ki diye? Ikká óliye bezal, eçé abar girá diye, fottí zagar mazé náth diye, náth, eçé yó náth asé né nái? Hé, náth tait goijjá, beggúla náth diye. Allah hoó de, ó banda amar, e náth zodi falta foitto, boli bazar marketot no fati, no fati, en bábe di hoó no zaibo, falta yó no foribo, subhanallah bolen. Edún di bade, ó banda, át diya ol, suk hát diya, suk hát diya, demak hát diya, zuban hát diya, buijjattú zil asé né? Uth asé né? Nái? Buk asé de íbattú zil nái? Uth nái? Mati fare né? Hé? Híkka sa asé na? Ó banda, há coddo banda, ó naforman. Híkka sa asé na? Buijja zil asé, áttiyo zil asé, buijjar uth asé, áttiyo uth asé. Gaa duara dhoóñr, icára gorí hotá hoó. Asé né nái? Ó banda, híkka sailé hoóni faros, keéngorí azan fúni neçi tákos? Keéngorí neçi táki faros tui? Tor matibolla añí cótti ziyán di, tor bafor dina montiri di faribó né? Hono president di faribó né? Hé? Eto kuthi tiya diyum, añár abas kúli de, faribó né? No faribó. Hát diya zuban, hát diya suk, hát diya demak, beggín hát diya, Allah diya, ó banda, adi bade, ó banda amar, zedunor mazé azan der, hédunot keéngorí mobail gutos? Etún gudaiyot baza nái, ó holizar maa boin, en maa asé, kemfor mazé balu halite en maa boin asé, azan dile udda, mobail guta, biri biri gan sola, asé né nái? Hétunot gan fúne, mobail guta, ó holizar maa, ó holizar juwan bái, iPhone mobail gor baza nái, Vivo bebohar gor baza nái, ó holizar bái, Samsung bebohar gor baza nái, bideci mobail bebohar gor baza nái, zoto dami mobail, hoda 2.5 lak tiya di loi de, ki di? Ibá loi, entu kemera loiyóre, hoto balu hálir gura dahá za, balu hálir gura dahá za, MP sára net sola za, MP sára net sola za, dami mobail bebohar gorí, 2.5 lak tiya, ó holizar bái, 2.5 lak tiya mobail bebohar goró, zodi sokkú no táito, tui keéngorí 2.5 lak tiya mobail bebohar goittí zai, andar uzu asé na, andar uzu asé na, ze áte dóri dóri, tor dorozar mazé horat kúlito aiyé, bazudir mosjidor, jumar mosjidot, bar gultu tiyai táke, fuar átot dóri. Añí hoiddé, "Ó sasa, tiya ekkán di, zafok golai di, 500 ti not." Añí hoiddé, "Sasa, tuáñre diyé de yián 500 ti." "Ó mare ni." Héen hoi, dikké nai de. Anda, abar báiyoré, fuaré hoódde, "Arún de, huzur tiya de sa." Héen hoi, hédde ettu 50 tiya lor. Héen hoi, hé yar fore, baf haré dóra foijjé. Fuaré dóra foijjé, rasta yó no de, balu háli no de, zamtoli yó no de, zamtoli yó no de, kutu balong no de, adoror holizar bou aré no sine no de, fuain no de, dorozar mazé mosjidor doroza, tiyaiyóre tiya kúze de, lari dóri, ó balu hálir holizar bái, andar uzu asé na, asé na, Allah ar zodi sokkún no felaito, añí iPhone mobail keéngorí saitam, keéngorí naformani gorór, keéngorí gorór. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Keéngorí tui añí sok diyóre, keéngorí naformani gorós? Andar uzu saile tottú monot no uçé? Keéngorí uggúa, dahar mazé uggúa andar háfez sáb. Añí Jamator Nusrotot giyí, ebbar lottailam de, 3 bosór fore abar giyí zaga yíanot, ho bosór fore? Añí zaibot, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam, ó Moulana Imam Husen, Koksbazaror, kiyó bála de?" 3 bosór baade ebbar dekkí, lottail ibá andá. Ibá ki? Andá hefzahanat táke kintu, hefzahanor ustad. Andá, 3 bosór baade añár awaz cúinne bar. Añí yá lottaile 5 minit aní, 5 minitor foriso, sóke no dehe. Kintu 3 bosór fore zehón salam di, "আরে ভাই, আমাকে চিনেন? কিভাবে চিনছেন?" "হয়তো হুজুর, আপনি কক্সবাজার এমসির মাওলানা ইমাম হোসেন না?" "হয়তো।" "হুজুর, চিনবো না কেন? ভাই, আমি কি ভুলে গেছি?" Subhanallah bole. Ki hoiyé de? Andá bóliye ki gorí faijjé? Allah demak di di Allah sinne, héen hoi ebar añí to dhaki musa goijjé, aza azi goijjé. Ei, foggor ekke, e, Rifat, এদিকে আয়। এই যে, তাড়াতাড়ি যা। Huzur olla nasta loi ai. Bái, আমি নাস্তা করবো না। ওই একটা ঠান্ডা খান বাবা, ঠান্ডা খান। Héen hoi nasta lade beçai, tiya héçe engori niyalaiya. Niyalai, sadde abar golai re, sóti gan diye, 500 di golai di. Dorom mazé, cót 500 di, fare hon. Fare hon. Allah, hé durot diye, zabo. Yar fore, alada boi, híbar rumot giyé zai baade, ar gorot nibe zai bolla, "Sai bái, সময় নাই, আপনার একটু দেখা করার জন্য আসছিলাম, একটু দোয়া করেন।" Hélle maincór dua kobul ó, tara guná no gore. Tara to ki nai? Guná nai. Híballa ekkán ciz hádiya nilam. Hétun, añí hoidde, "Bái, Hafez sáb, আপনার এভাবে কয় বছর?" Hoódde, "Huzur, আমার বয়স এখন 38, 38, আমার আম্মা Zedin ammar থেকে জন্ম নিয়েছি, সেদিন থেকে আমি দুনিয়া দেখি নাই। সেদিন থেকে আমি দুনিয়া, সে মার জন্ম থেকে অন্ধ, মার জন্ম থেকে অন্ধ। যে কেউ বলে আসমানি রং, কালা রং, সাদা রং, সেটা শুনছি, আমি দেখি না আসমান কিরকম, জমিন কিরকম দেখি নাই। ভাই, আপনার ছেলে সন্তান চারজন, একটা ছেলে, তিনটা মেয়ে, দুইটা বিয়া হয়ে গেছে, দুইটা বিয়া হয়ে গেছে, আরেকটা বাসায় আছে, আরেকটা ছেলে এখানে পড়ে, তাই নাকি? কি নাম? জৈনাব, উম্মে সালমা, উম্মে কুলসুম, ছেলের নাম উমর ফারুক। তিনজন আছে, বিয়া হয়ে গেছে, দুজন বিয়া হয়ে গেছে। তো জামাই কি আসে? তো আমার বাসা মাঝে মধ্যে আসে, মেয়ের জামাই আসে, মহাব্বত লাগে, অনেক দয়া লাগে। যে জামাইরে অনেক মহাব্বত লাগে। Etún mazé fusálde re hafez sáb, onor bou, onottún biya goijjé buli or ho bosór? Huzur, añí biya goijjí de 18 bosór far ói giyé goi. 18 bosór far ói giyé goi. Onor bouwore deikkó né? Etún mazé hafez sábe juwab diyé, holizar bái, añí bouwore no dekí, no dekí, añáttu sairgúa fua óiye. Howa? Sairgúa fua ói giyé goi. Añár bouwore no dekí, onor bour rong hondilla, sega hondilla, hala hondilla, lamba hoddúr, bol hondilla, hoi faro né? Ki hísabe one biya goijjó? Añáre dahá diyé añár amma, ammar hotá loi biya goijjí, añár bouwa ranga né hala, aijjó no dekí, no dekí. Onor bou toi keéngorí otto lamba bari, añí át diyóre hoi fari, añár bou lamba eddúr, fata zettór, át dile hoi fari, át diyóre fata zettór lamba eddúr. Kintu añár bouwa sega hondilla, rong hondilla, cuñçi hondilla, át hondilla, aijjó no dekí, 18 bosór far ói giyé goi, añí aijjó bouwore no dekí, añár bouwa hala né ranga. Hone hoódde? Hafez sábe. Hétunor mazé, ó bái, tuáñttu zerfuain tinzon asé buli ar adolla né? Ó holizar bái, añí zodi hono zagat zaile, zerfuaindolla beci fetture, fetture, dure biya no di, dure zamai adolla né, adolla beraite aizé né, aiyé. Aile keén goró? Hoódde añí zerfua tinibare duitá gottú buá garai, zamaire muúntu buá garai, zamaire muúntu buá garai. Añí nizor áte áta áta ere gussó tuli di zamaire, zamai ókkolore durus kura tuli di, rus tuli di, zerfuare tuli di, tuñí zerfuain keéngorí forok goró? Hétunor mazé forok gorí fari, zodi añáre dhak mare, ó abba, tohón buzí fari zerfua maijja uwa né kuilla uwa, awaz loi sini fari, tuñí zerfuain deikkó né? Hétunor mazé sokor faní felai, ó holizar bái, sairgúa fua duniyar mazé aigiyé goi, añár zerfua hoilla ranga né hala no dekí, no dekí. Adoror uggúa fut asé, fuawar Umor Faruk buli dhak mari aiyé, e fuawa ranga né hala yíano no dekí, yíano no dekí. Añár tinnúa zerfua asé, añár zerfuaingunor hotá fusárle maincé cúndor né engole hoi no fari, cúndor né engole. Keén rong hoddúr engole añí hoi no fari. Añár zerfuaingunore dóille hoi fari, añí át dile hoi fari, añár zerfua Zoinab, añár zerfua Rukaiya, nam dóille hoi fari de. Kintu añár zerfuare, añár zerfuaingun aijjó sóke no dekí, ranga né hala, lamba hoddúr, bari hoddúr, añár holizar bibi, 18 bosór zindigi goijjí, bouware no dekí. Onor ma baf asé né? Añár ma aijjó asé, baf nai. Maáre deikkó né? Ó holizar bái, añáttu beci azzular, azzular. Biya óiye de maware sóke zaitam. Amma eto hoctó gorí fale, maware no dekí, no dekí. Ó holizar bái, zerfuaindolla fetture né, fure, zone, thaime thaime zerfuaindor góre saito zai, zamair góre fún gorí, mobail uggúa asé, fún gorí, zamaittú fusár loi, zamaiye hoó, tuáñr zerfuattú hoicú, hén goillé laçi dóri dóri, ar zonore boddi dóri dóri, hoçé zai, zerfuare saito zai, zerfuare saito zo, tuñí zerfuattú hoicú hoiyé de keéngorí hottó, hétunor mazé dhake zai, zerfuare gat dile hottá de, gat zor asé, foranor cók gele keéngorí hoi faro, hétunor mazé zerfuattú fusár loi, ó zi, tottú keén ladde, abba to ocánti lar, ocánti lar, hén hoilé, añí tiañ foicá fai de, hín loi bazarot zai duainnare hoi, añár zerfualla ín de, uin de, kini loi hári ni zai, zerfuare saito zai, ó holizar bái, beci azzular, azzular, feçor zerfuaingun sóke zaitam, beci azzular, zibare biya goijjí, adoror bou, 18 bosór zindigi goijjí, bouwa hala né ranga sóke no dekí. Ekka ekka azzula gorí silaibo, hé? Ekka ekka, bái, onora zara asó, dure hamot zaile, ebong Malaysia, Saudi Arab zara forbacot accíla, hélle ekzon nai? Zara asé, dile no buzé, bidibi kol de. Ki de? Etún hotá hoó de, azzu no mori, ki hoó? Ki de abar? Hoó de, sañs asé na asé, MP asé na, bidibi kol di. Kiya? Ki saibálla? Ki saibálla? Fuaindor sehara saibálla? Ma bou céhera zaibolla, ma céhera zaibolla, ó ma, hétunor mazé ma, hétunor mazé fuare deki dhak marer, bou ore hoódde, "Olizar boin, añár fuar entúga dhak dahá zar." Ki sair hoiyé de? Mobailottú? Mobailottú Saudi Arabottu ta, Malaysiattú ta hoódde, fuar kualot ká dhak dahá zar. Hédin na kelat de, eçé uñti foidde dheinot. Enán to duk faiyé de. Hon, kilo dikké de? Bafe Malaysiattún tai, fuar dhak ki, balu hálir mazé dhak dikké de kilo? Sók loi, kilo? Sók loi. Fua híba, holle hoiyé, leça óine añár fua en leça ká lage. Tuáñr fuattú gas duçe de, hodinor bát no hár. Kilo dikké de? Fuar leça ne boli kilo dikké de? Sóke, thaime thaime video call di, onora beggín loi hotá hoódde kilo? Sók loi, héndilla, añí ibáttu fusár loi, háfez sáb, onottú azzulane, ó bái, añáre zodi honikka ói Bangladecór zominot, añáre zodi 5 minit olla sókka kúli de, ho minit olla? 5 minit olla zodi sókka kúli de, añí tar hayat foijjonto tar gulami goríyum, faní añçai dito óile diyum, tar zodi goru soraito goru soraiyum, fua kulot loito fua kulot loiyum, al goitto al goijjum, zibon foijjonto gulami goríyum, añáre zodi 5 minit olla sókka kúli de, sókka kúli de. Ki goittá? Añí bana fottóm saitam añár ma, ma, añár ma uwá hondilla, dui lomboror mazé saitam, añí biya goijjí de bou, añdáror mazé zindigi gorí 18 bosór bou uwáre saitam, añár bou uwá cúndor hoilla, ceheragan saitam, tin lomborot saitam añár fuain, sair lomborot saitam Bangladec hondilla, asmani, asman hoilla zomin hondilla, hín ekká saitam beci azzular, azzular, ó holizar balu hálir bái, Allah diya sók, niyamot di baade keéngorí naformani gorós, e sók loi keéngorí guná gorós, só sai. Añdár huzur asé na? Añdár huzur? Sailé hoi no faribá? Añdár nai? Ikká añdár hoiye? Hé, ó holizar bái, híkka sa asé na? Allah zodi hoile, kun fayakun, hoibar fuare fuare sók bondó gorí no fare? No fare? Omonda, híkka saiyóre mobail bondó goijjé na. Híkka saiyóre mobailor mazé guná gorer din delete gorí diyé na. Allah zodi naraz ói zale, itar dóre añdá ói zale, attiyo do atai atai lebar uggwá loi za foribo. Mobail keéngorí sabi ar? Hon dhaktore faribo tor mobail, tor sók thík gorí? Faribo né? Sombób? Hé? Sók ekka niyamot né beci niyamot? Bout beci niyamot. Duanot zaiyóre ar sulun haçi de. Hotún fore aicc. Hénge hoto osubida nai. Hotún fore aicc, abar giyé. Hoto tore tiya hotiya diya foribo. Hoto 80 tiya, tore 80 tiya no di 50 tiya losá. Hoódde ki loi? Zuban hoódde ki loi? Zuban loi. Buijjé ká? Ki hoó? Dhake zaiyóre? Ki hoó? Engori de hate mane ki? Sul haçi de. Tiya no ne? Tiya no ne? Hoto? Hotiya? 50 tiya, hotiya, uddá no faribo niki? Uddá no faribo, abar 60 tiya diyo, hotiya diyo. Ki hoiye de? Tora 60 tiya loi ki sul haçar de? 60 tiya loi sul haçar de, abar hoódde tumi, mane 70 tiya, hotiya, uti buzi félai, hotiya, 70 tiya. E hotiya no, bazar gori fela, 500 tiya, 150 tiya, 150 tiya kengori dahá zar? 100, adá 150. Ere hoto huzur, onottu fon asé ni nai? Añí buke jomatot asílam. Ke jomatot? Bangladecot to safsa bukor jomat asé. Safsa bukor jomat asé. Hítara hoó. Tui mobail loi, mobail loi sai sai boi táke de, azan diye, namaz no fori, sai sai boi táke de, kobor zaile tare dur dur dibo. Ya bái ke de, dile, heng de. Hé mani, kobor zara dima felaibo, nuan no fori, mobail sódde. Buke, to, buke no hoó? No hoó? Ki hoó diya? Namaz foille, fañs wokto namaz foille, Allah uggwá manile, kobor zaile, duniyai fán jonnot dibo, ere inguri dibo, mani bou dibo. Ki dibo? Bou dibo, inguri dibo, niyamot fabi beggín dibo. Namaz for, ki hoó de? Buke dawot de, buke. Ki de? Accá, híbattu zuban nai de ki loi fua fore? No buzé de ítalla kiyamot no? No buzé de ítalla kiyamot no? Hé hísabe bái, ehón añcibálla hoiyé de no. E bana zilo asé, uñço asé, gaiya asé, Allah mazkánottu awaz bondo gorí di fare hoó. Fare hoó. Ó bonda, ikká sa asé na buijjar uzu? Ikká saile hoi faribi, icára gorí di ikká sa asé na. Allahr hotó niyamot diye. Ekka ekka diye naki beci diye? Bout niyamot diye. Añí kengori niyamot loiyóre edún naformani gorir. Edún naformani gorir. Añáre zuban diye mottor añí kuttú di galali gorir. Asé na? Galali no gorir? Zuban yián loi hodún naformani gorir. Ek lombor sók. Yar fore ere onorar ikká fol asé né nai? Hé, Nila Bazar zone. Onora Boli Bazar market ikká zone. Zone na? Teknaf Cox's Bazar zone. Ere stecónot, ele fotómot stecónor mazé dikká né, buska uggwá hañdot, buska uggwá hañdot. Hor nai, gaar mazé ki nai? Hon nai, Nila Bazar esteconor mazé draibare fusár, "Ó huzur, one hín haré dódde, ubáre diddu, híba honnúa saá gaiyé na?" Edunor mazé, dinor mazé zere sentar raké, duanor muúntu sentar raké de ke zaga nai. Híanor mazé zut gorí, heddunor mazé hombol berai mangori, fari bicai mangori nette, fari bicai mangori neça, nette de nette kuñr duwa asé, kuñr duwa, kuñror dháke neça, eçé gottú kutta nette, oçé gottú bái insan, en babe nette, zeçé maincé sentar raké, ze zagar mazé maincé no boiye, heçé zut gorí nette, yar fore hána de dustbinottún maincé háiyore, zin dustbinot félai diye, eçé gottú kuñre hár, eçé gottú te hár, kuñror fuare ki hár? Kuñror fuare ruti kuñre háiyore, eddo kejji diyan en tuli one há, ar zone há. Hedunor mazé dustbinottú feçai, kuñror háiye addí, híte hár, kuñror fuare neçe, kuñror fuare neçe. Hítare zodi honikkaye saá diya fore, kaf loi no de, one time kaf loi de, one time kaf loi de. Bát diya foille tebilot no de, felac loi alada de, felac loi alada de. Hedunor mazé dhak mari hoó, "Holizar bái, ó draibar bái, tui to gari solor, tui to mobail solor, tui beggín solor, házir no óile górot zabi, bin no óile bairor, bin no óile bairor. Dustbinottú hábi duror hotá, dustbin ibá áte no dóribi, dustbin áte no dóribi, gari sinos, mobail sinos, gór sinos, gór sinos, bou sinos, tattú yó bou asé, ma asé, gór asé, zaga asé, tattú yó dec asé, tattú yó baf ma asé, tattú yó ki asé? Baf ma asé, tui hoódde saár kaf loi, duanottún dami hána loi, te hádde dustbinottún, tui tákodde hañçot hombol zabai, bouwor fuare, te gúm zar, rastar mazé kuñror fuare, te gúm zar, ar bái gúm zadde, kuñror fuare, hádite hána hádde dustbinottún, tui tákodde hañçor mazé hombol zabai, bouwor fuare, hoódde dami filor loi, raindá buinna hána, te hádde kuñror fuare, asé né nai? Ó holizar bái, zamila keno? Te yó de musolman, kolimawala. Tattú yó ma baf asé, tottú yó asé, tattú yó bou asé, tottú yó asé. Aijja te kuñror fuare gúm zar, kuñror háiya eçé hár, dustbinottú hár, ar zonor háiya addí hár, deinottún feçai hár, deinottún feçai hár. Lonki yó nai, fen ó nai, hor asé né nai te hoi no fare, añçat asé. Karon ki? Ó holizar Baluhálir juwan bái, ekmatro tore ze Allah demak diye, tare ze demak dil, demak iyanore musori hoc gori diye, te dustbinottún há. Subhanallah bole. Demak diye diye iyanore te Allah musori di félaiye, hána hore háriya. Bou no sine, gór no sine. Bou no sine, gór no sine, hore fusár loile, bari yó no sine, dec ó no sine, tákedde kuñror fuare, esteconot no to. Ar dóri dóri boita. En cíto, maincé hombolot táni fare, uidda muidda engori boita. Uidda muidda. Hítara maincé eça teça de, no de. De de kila plastik ekkán loi. Hána no há. Kuñre, héçe bútore te yá há, kuñre yá há. Te yá há, kuñre yá há, no há. Kuñre há den to abar loi te há. Asé né nai? Ó holizar Baluhálir báiyain ól, tuáñrattú héndilla báiyain añí suk dahá dekí. Ze garir soritte dami gari, ze húthelot zele betella húthelor mazé no golito, randá betal engoi, fo foriskar engoi, hélla zagat no goito, betella gari no soitto, hén fua, ze dami dami sendal foitto, te dustbinottú, kuñror fuare gúm za, kuñror dháke neçe, dustbinottú há, ar zone eça dile há, lonki nai. Bou yó asé, bou yó, fuain ó asé, tohón aiyér din foristiti ó bái, itare insa no gorí, ite uggwá 10 kelas soijjil de fua, ite bout dami fua, dami gari soijjil, hoddúr aijja lenda ká, kuñror fuare ká boida, dustbinottú ká hár, Allah tore demak di diyan itare cót gorí di. Itare ki gorí diye? Demak musori di Allah naraz ói giyói, tara Allah, zibon Allah céc, zibon Allah céc. Bou ador gore, no gore? Onora bou ador no gore? Ratiya zodi no zaile fún gore né? Hoçé giyó, etún ga, hóbor lon né no lor? Hé? Salon toi no di, bou gare raikké, zaile ki dibo? Toi diyóre dibo, cítkale thánda, hombol gusai raikké, bicán, baluk diyóre zabailla, asé né nai? Onora ek goron no hono? No raké? Bicán gorí raikké, baluk di raikké, hána gorí raikké, saá háibo de hoi fare, ric edde gorom faní di raikké, ric edde gorom faní di raikké, hombol redi, baluk redi, bicán redi, zamaiye ki há, iín alada, hána iín beggín redi gorí raikké, halla. Doroza yó kúli raikké, aile zen, tiyai táa no fare. Ó holizar bái, ó Baluhálir adoror kolimawala bái, ze bouwe duar kúli boi táikke, zamaire fokko gorí, mobail hanot di boi táikke, salon, Bát salon bariyóre redi gorí boi táikke, bicán thík gorí boi táikke, baluc thík gorí boi táikke, tor dhemakkan zodi Allah musóri de, tor dhemak zodi cót gorí de, Allar kosom gorí hoór, hé bouwe tore tok de bát dibo, zodi hé maziye bát zaliyó, dháke nettó no dibo, no dibo. Dibo né? Dibo? Bouwe dháke nettó dibo? Tui ze tor matá zodi cót ói gele, dibo né? Gor dibo? Dháke nettó dibo, duror hotá, tor dháke aibo né ar? Añár dháke aibo né? Bát bari dibo né? Hombolot góli dibo né? Baluc dibo né? Mobail loi hóbor loibo né? Salam bari dibo né? Kiyá? Hoóde fool ói giyé, fotá gañça há, longi thík nái, giya thík nái, hoóde kuñurar eçá há, oçá há, eçá há, tar dháke hái tákiyum niki? Hoibo né no hoibo? Afon hon. Hé? Hó bái, aziya bouwe ador gorer, somman der, rastar somman der, añí mazi hoi somman der, añí neta hoi somman der, añí imam hoi somman der, añí mutuwalli hoi somman der, añí lidar hoi somman der, ekmatro Allar diya dhemakkan asé de tolla. Ki asé de? Dhemak. Yián zodi cót gorí de, yián zodi cót gorí de, Allar kosom gorí hoóir, tore uggúa fotor mazé, ói rastar mazé hodún, botol feça de hodún gura fuare de, teyó tore dam no dibo, somman no dibo, zaga no dibo. Zoto dami ók na keno tui. Dibo né? Dibo né? Hár diya niyamot. Hár diya niyamot. Dhemak hár diya? Allar diya. Allah subhanahu wa taala zanai der, يا أيها الإنسان, ó holizar banda amar, ما غرك بربك الكريم. Añí edún niyamot di beggínar, tui keéngorí añáre foraiyós, hon cissane tore añár loi dure gorí félaiye? Hon cissane tore añár loi dure goijjé hon de? Allah dhak mare de, ó banda, edún diye de tui keén sós? Foolor uzu sailé Allar mone no uçé. Fool nái, bussa gaththí loi añçat táke. Hoóro nái, kessú nái. Ze din ede, híin há. Melat honó ekkán duanot zailé goilto no de, baár kúle tiya gorá rake. Asé né nái? Asé né nái? Ó bái, íba añár dóri manúic accíl, añárar dóri gom accíl. Allah zehón dhemakkan hári loiye, ar dam asé né? Somman asé né? Hár diya niyamot. Aziya dhemak asé de tolla, dhoóñr dhoóñr mati faror, sakori gorí faror. Ei hísabe iskulot tisari gorí faror, imamoti gorí faror, motuwalli gorí faror, mazi gorí faror, lidar gorí faror, bebsa gorí faror, somman der, ekmatro dhemakor karone, dhemakor karone.